ita. Adtoy ti pakasarita na naadaw iti pagsasao ako nana. Inalman mo ti kagudwa, si Bubukal tinapukaw kan ka. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag! Nanang, dakkelin ti utang tayo. Gapo iti panagsakit na iti tatang. Estong anak. Narigat mo ta, no da kami kit din kiniklara nga asawa, tagbayad ka dagiti utang yaw. Saan mo ta mabali na? Ay, amok day ta, estong anak ko. Kan maysa, saan kumot akayat nga ipaubliga kada kayo nga anak may tinautang tayo. Manipod nagsakit day di amayo, nga aging ga iti pimusay, kan naidulen. Nasayat mo't nga raw, no kasta. Kat adan planok, estong. Ilako tayon tinapanawan asular kan balay day di amayo. Ay kat may mayat pa yan, nanang. Nalawat ti sular ang nagsaadan ti balayaw, iti day di tatang. Balay me iti pamilya. Kastamot na iti balay dalalay nga ading kaw, kan ti pamilya na. Wen, estong. Iso a pagsasaritaan tayo no anya ti aramidan tayo para iti daytoy napanunot ko a solusyon. Anyang iti makunam iti imbagakan ka, bobot. Sayang ti balay kan sular na panawan day di tatang mo na mailako. Kastamot nga rod ti kunak. Ngam kasla disididon sa ninanang. Takayat na amabayadan ng dagiti na utang idi nagsakit day di tatang. Anyan. Tasaan tamot niya minabak ng bakit. Ngam naadaan tala ko ma. Oray data na timang bayad ka dagiti na utang idi nagsakit day di tatang mo. Tano saan lang mailako ti balay kan sular anang panawan na. Sayang nga na talaga. Napiyala ko mapakalaglagi pan tinaipundar day ti day di tatang mo. Kumaa, ngam anyangay nga rod lakay. Kastala ti biyag. Okay. Kaano nga agsasarita kayo ti kabsat mo kanti inam? Inton bigat ka no. Amat nagasgastos ta idi si bibiyag pay day di tatang mo, estong. Katwan, Mike. Isungarog nga imayo na kiti kinunan ni nanang. Nga ilako ng tisular, kan ti balay da iti day di tatang. Tapno masubot ko mata, dagiti nagasgastos ta. Saan la aday ta ti kayat ko asawan, estong. Nay, anya pa, Clara? Nasken a mabingay iti patas ti mapaglakwan iti sular ken balay. Ha? Anya ti kahit mga asawain? Nagsimple. Rumbang la a mabingay ti mapaglakwan iti sanikwa. Kat masapul ang maibingayan nak. Tadamot bukod ko akwartaan na gastos kong, idi si bibiyag pa'y kan masakit day di tatang mo. Nay, unyag pa iswan niya. Iso nga ibagam to iti panagsasarita yu inton bigat. Amasapul ang maibingayan nak. Tapno dakdakkel ti maalata, estong. Tangayada kayon, estong, laling anak ko. Ibagak nga rodan. Amumen, no anya ti panggap mo, nanang. Mailakon ti sanikwa, anay pundaryo iti day di tatang. Ha? Maawatak no ape anasken nga ilako yu ti sanikwayo ang nagrigatan nyo nga impundar iti day di tatang, nanang. Ay, agyaman anak ko. Nakababain mo't ngamin nga agpaiso. No ipabaklay ko kada kayo, ti pan nakabayad. Ay katuan nanang. Narigat mo't no maipabaklay kada kami kinilalay tinautang tayo, iti si bibiyag pa'y day di tatang. Ha? Kan adasing-asing ko, nanang. Laleng, nasken amabingay iti upat, ti mapaglakwan iti sanikwa. Anya? Ne, manong istong. Ape nga upat ngay, katalo tayo matlaang. Kan maysa, ti amok iti lintag. No mailako ti sanikwa dagiti naganak. Kagudwa ti mapan iti nabalo. Jay kagudwa, isumot ti pagbibingayan dagiti anak. Nangalamat iti kasta paglintagan. Patas ti rumbang abingay tayong upat. Naala, tapno awanan tirire. Patas no patas ti bingay no mailako ti sanikwa. Ngam no apay nga upat. Asino ti may kaupat? Kat ni Clara nga asawak ngay, nanang. Ha? Anya, ne, manong, kat no asawam laang mat ni Manang Clara. Apay ngay kumaamakibingay pay laang itisan. Ay, saan kayo nagreklamaw? Adda nagastos ni Clara nga asawak, idi si bibiyag pa'y, kan masakit na iti tatang. Isuarong bang lang nga maibingayan? Agbain kayo kumamot. No, kasta ti kunam.
Sige, umanugutak, Istong. Nasayaat mo no kasta, nanang. Ngam saan lang nga upat ti agbibingay no bilang laeng. Nay, anya ti kahit mo asawain? 5 tayo nga agbibingay no bilang laeng. Nasken ang maibingayan mat ni Bobot nga asawa ni Laling. Na, hapay ko maibingayan ngay. Awan mo't tinagastos na. Anya nga awan? Adda! Ngam dakdakkel tinagastos ni Clara nga asawa, nanang. Ala, ibagatan adakdakkel tinagastos ni Clara nga asawam. Ngam narigrigat ti akam ni Bobot nga asawa to'y adim. Ta iso ti kanayon amang dalos, ken mang padigos iti day di amayaw, idi na idalitan. Sika Istong, di mo pulos na padasan a ginamulo ti rogit day di amayaw. Ngam ni Bobot, iso ti kanayon ang mga ramid iti rumbeng ko mga ramidam. Iso a rumbeng la akaraman ni Bobot iti bingay. Ngam no di ka umanugot, datayo la atalo ti agbibingay, no bilang mailakon ti sanikwa, anapanawan day di amayo. Ay na bakit? Sigurado ariri day ta desisyon ni nanang. Isumati ko naklakay. Ngam talaga asaan anabaw inti desisyon na. Kuna na ano saan nga umanugot ni Manong Estong iti desisyon na, da kamila atalo ti rumbang nga agbibingay, numalako ti sanikwada nanang. Una yan. Ay, sigurado nga umdas man la day ta napanggurahan ka data, damanong Istong kanti ipag mo. Bobot. Saan na bale? Tapadasig tuman nakasarita ni nanang. Tay bagak nga uray saan da kon nga iraman pa itibingay. Ala, si katimaka ang mula kay. Ngam kabisado kon ni nanang. Apay alaskan nga iraman na pailaang diyang mamirmiraot abayaw mo. Ngaroda. Angam di kagdarag. Ikagumaag nga ramiden ti amin. Tapno saanan ang mairaman day nga graraman abubaut. Wan datala ang tirumbang nga agnumar iti anyaman a mabingay. Ay no, no saan mo laakabsat ni Laling? Uray awan pa'y kumantibingay nakat. Ngaroda. Angam, baybayan na nga agaramid iti pamuspusan. Saan arumbang ang may ramraman kit din day abubaut anay kamkamang laag? Ngam no bilang agbaligi ka iti kasta planom. Ang mga no kagura na kantumot tandya adem. Ay kat baybay ama. Kastala ti biyag, Clara. Pag may tada kayo na mismo ti imalatoy dito balay, nanang. Aywan, agpakuyog ako mga min kanilaling nga asawa, Barok. Ay saus. Awan mo't nilaling nanang, tadati na si kaso na. Naira na ako din di man maneho katakse, iso asyak tada ita dito balay. Ay, kasta aya. Wan nanang. Ay, wan gayam nang. Oray sandak siguro nga iraman pa itibingay di sa nikwayo na mailakaw. Total, naikamkamang akmat lang. Ha? Amkak ngamin na pagtaudan day tatiriri nanang. Iso asa andaklat ng iramraman pa eh. Ay na, Bobot Barok. No labsen ti agsarita, mas adda ko matikarbang ama ibingayan. Tadakkel ti rigat mo iti day di ama ti asawam. Sika tinangas asikasukan ko na. Kasla sikan tinagpaay a caregiver na. Awan anyaman na kanyak day nanang. Kan may sa, amuyo mo't adjakon na bangunan day di amak. Iso nga impapas kun iti day di tatang ti panagdungog. Ay basta, noan niya ti desisyon ko, iso ti masurot. Amok ngamin akayat lada istong ken ti asawa na ti makalamang. Iso nga ipampambarda ti nagastos kano ni Clara, idi si bibiyag day di asawak. Ngamjak ipalubos. Ha, no siyak ti masurun ken ni istong. Amang ano nakarkaro paikit din nga awan ti magimulan na. Ne, anya di kayat mo asawon nanang. Kunada nga ruden Bobot, Barok. Inalman mo ti kagudwa. Si Bubukal, tinapukaw ken ka. May saday ta pagsasa o maipapan itinagamrod a tao, Bobot. Katkas itinakon-akon. No siyak ti masuron kada istong ken iti asawa na. Talaga nga awan apulos ti mapagnumaranda. Anyat ko nam istong? Kagurguram ni bayaw mo abobot? Katuan mait. Ay, agraraman day abubaut.
Agasam ta makibingay kit din iti mapaglakwan iti sanikwa na panawon day di amak. Ay sana mabalin mo ta. Ay na, Istong. Agdadata mo't akayat mula ang ti makalamang. Iso adi mo kayat ang maibingayan jay bayaw mo. Ay talaga, Jack kayat. Anya ko magapungay. Ay na, Istong aya. Dakkel mo tirigat ni bayaw mo, hindi masakit day di amayaw. Amok day ta. Takaruba ka mismo dagiti tadakkel mo, Istong. Ay basta. Sana nung mga mairano daya bubaut. Pagdarag, tupay niya subsub na. Ay. Di ka kumamatag sa uwi ti kasta, Istong. Laglagi pang di pagsasawa ko na. Inalman mo ti kagudwa, si bubukal, tinapukaw kan ka. Anya di kayat mo, sawin mo. Ay, amangan no kaputa kayat mo ti makalamang. Nakarkaron ton nga awan ti magimulam, Istong. Dulamin day ta. Apay ko mga wantim magimulangay. Adda! Siyak pwede ko nam. Diyak itulog ka. Sa napulaos. Kunak tumat asikaday tama ng Clara. Ha? Nakitsenda ka matgaya manang Clara. Hay na. Awan pa'y mat nasaya at amagatangan. Ay, pasig pa'y ang makabwisit ti makita. Ay, kamatis! Ay, ngayon. Kumatapon na. Kamatis, ang manunod ni kamatis yun. Ay, anyan. Di naklang arudan in kaskaso ni manang Clara. Madlaw pa'y asyak ipinadenggan na itiimbagan. Anyan. Ay na, tanti ibagbagaklaling. Mangrugin agumura, damanong mo nga Istong, kanimanang Klarang asawa na. Ay, wan nga rod lakay. Sapay sana kaya't ni Nanang nga ikatan tinaibagana na bingay kunto. Nagsarita kayon aya. Wen, imalati dito balay. Imbagakan ko anang oras no sa andakon nga iraman pa itibingay no bilang laan. Nangam saan ka no ang mabaling bakit? Kan may sa, amuna ka no akayat lang ni Bayaw Istong ti makalamang. Kahit amon pa'y bakit? Ay sus, adapang ta ni Nanang. Ha? Amang ano nakarkaro ka nun nga awan ti magimulan damanong mo no iso ti masuraw. Ha? Anya ti kayat mo asawan. Eh basta, kasta ti imbagana. Imbasar na ti pangtanay ti pagsasawa ako nana. Inalman mo ti kagudwa. Si bubukil, tinapukaw kan ka. Ustulaeng, tinaramid mo kinading ka. Awan ti parikot kanya, Clara. Naimbag ata siyak ti ayunam. Wana, tasika ti asawak. Naimbag tamom. Ang magunod ta nga tati kalikagum ta. Babaan iti saan ta panangi kaskaso iti kabsat kan bayaw mo. Wen, iti kanito ang makadanon kininanang teraramidon ta kadalaling kin iti asawa na. Agbaliw taw ti pangedeng na. Ket ti kayat kunton ti masuraw. Sigurado nga main, adi na magustuhan ti saan ta panangi kaskasaw kadag iti agasawa. Nasayaat nga rod no kasta. Wana, agkurre ti plano kung nagtumay. Iso asigurado at agdakkel to ti mabingay ta. Inton mailakon ti sanikwa na panawan day di tatang. Agpaiso ka di day ta nga ibagbagam. Ay na, wen ko naklangarudan na nasyon. Talaga kas tatimbagbagan ni Istong, hindi napan ijistur ko. Ay, kunak tupay kat nga da sa bali a pinsar jay inauna nga anak ko. Sumrul at tati kinagamrod na. Angam na nasyon. Di yu ibagbagakin ni Istong asyak tinakamuan yu Ay, wen basag, di kagdanag, kat agyaman akken ka. Inaayaban kayo nga agkabsat, tanapatag ti ibagak kada kayo. Apay ngamin aya nanang. Nanang, adda ka din bayar iti sanikwayo iti day di tatang. Nasayat mo no addan bayar nanang, tapno malpasan ti amain. Awan ti bayer. Tasaan kon nga ituloy nga ilako ti solar ken balay. Anya? At dalat na kada kayo day tananang. No anya ti desisyon nyo, iso ti masuro. Ay! Apay nga yakas ta, nanang. Nalpas lang nga rodin ti saritaan. Agbabawi kayo kitain. Kan kasano nga iti utang tayo, hindi nagsakit di tatang. Nakasarita kon tinakautangan tayo. Kinid daw na at ilaangan pasat ti talon anapanawan day di tatangyaw ti
tibayad ti utang tayo. Ah, Kat imanugot akmat. Iso nga awanan ti parikot. Nasayaat nga rod no awanan ti parikot nanang. Ken maragsakan nak, ta saan tayo amapukaw ti balay ken sular na ipundaryo iti daydi tatang. Talaga ajak kayat amapukaw anak ko. Sugsug lang amin ni manong mo nga istong. Tati kayat na, makalamang dang agasawa no malako ti sular ken balay. nanang. Oh, saan kit din? Ti amom siguro kat jak amuan niya. Dakas ti panggap mo. Ti kayat mo, makalamang ka. Ngamkas iti ko na ti pagsasao. Inalman mo ti kagudwa, si bubukal tinapukaw ken ka. Iso nga awan apulos ti magimulam ita. Da kayo iti asawam. Ngamen, gamrod kayo mat. Kastala ti biyag, estaw. Ditan gagayam, tinaggibusan ti pakasaritaan na naadaw iti pagsasao ako nana. Inalman mo ti kagudwa, si bubukal, tinapukaw kan ka. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag!